كي وليت تولي انت كي 5 تولى مساكين ياك لي زغيوين الجزائر اما تيكاديك لان يشد اني منقار بوبليك نهار تيكاد البريفي غاس ولا ما كنقاس فرنسيس سود بريفي شد التامو ذا هو الجزائريين الحين طولواس ذاك كوين داك كيان كرا زعما يتكان يتمنغيو ان نازور جمال بن اسماعيل كوم باغازار لي تيمون كيتكان ياك الهضور نسان دايرين داباس نيسماوني شدن غموسو ما تشحاش اموسو نتا نعيس مع لا سوفرينتي سوماتا ودرند بوازيت شبيب ودرند لونيس تمزيح حسين عزام مرتقاها هذا الشيء كان غادي بيقنن باللي هذا بوان الدايرين هذا وين يتخلف انا كي نقارن كوت كوكوت هو كاين هذه السبب ديالك شكا هذه السبب ديالك شكا غادي تموت قبليا ذاك دوك هذه شدن موسو انتيماني تيكلان السبه ايوا شكي باش كنا نفهموا كاع ذا شوكلان سكين ويا ونتساولات وين يهضر نسيس منو موسو اكل ولا متي كان غورنا غدا كي تيكو 5 حبيب ما قدام سيني غنزول فلاك حبيب زول فلان رشيد زول كي مسفلي نتيكو 5 حبيب ولا اسمنا شبيب بوزيت شبيب يلاد ديال وقال كان تينا كاين سن او يفن كتشيني يتمستان سيس من وكال اردينير ذا شو تاغورينيك لا ليكتور افرمض دوينا كان لنا ساكن هم كاين رشيد ام يقبايلينا كن مالان اما ذي ثمورث اما ذي الغربه ذي قصيظن ذي الوهايم قرناس تقبالي ارسد سعيد ذاك صراع يعدا كاين السيناريو يعدا كاين هوليوود يعدا كاين السينما يعدا كاين يثلاث الكتوبات تكركاس الدوله تجايريث تحقاث ونجرى راسني من المراح بسن صرغن ثامورثنا اكوزينا نصرغيت روحنا نغانا ركاز ديجا 3 قسيط الكوفيد لان قبيله تزالني وكنا داوين دي كونسونطراتور دوكسيجين الكوفيد 19 يخدم خسار دي ثموث للهاد ذي غفلان النغدولة جايه يقبايلينا ندملان دوكلن دمستو ذرينا مس العراش ذي الغرفه ايوا كنا تفزرن ايوا كنا داوين شي تطيح الاكسجين ودفكاره ثمورثه جايه بويني مغناسن لو 20 جوان بون ماس بوعزيز ايتشبيب لو 26 رنا ناس 5 نظر وسنه عندنا قبل بوعزيز بون في العيد مرفوجه ومن بعد بون بوعزيز ومن بعد درنا الفساد ومن بعد درنا الحمو بومدين دو ار بي كا بعد درنا اليون وقشيش درنا نفع في المومن تلحقت قصيت ان الكوفيد نتسازل في الكوفيد درنا نشعلنا فيمس شعلنا فوفوت ولاش ثارذاست الناس يقارلوا ناس نايمي بوش نتمور تقبيلي يجمنها سمر ارومالو سكنزول على جاثار ثامور تقبيلي تزلف ورد يقيم وقجع ورد يقيم وغرسي ورد يقيم تجران ورد يقيم تبعير ورد يقيم وخام ورد يقيم ثدالف اقلا ذي ميتين قمذان اللي قموثن جارو يقاذ يرغان يقاذ يسفيكسين يقاذ يغليد فلاس وخام نسن ذي الفات لا فرشان ميمي روميين ولا ذي روميين القرن 30 سنه وخذي من انا جدو راكي ثمور تقبيل القبائل سعان ثيروكزان سعان النيف سعان رزانا سعان الفهامه رحنا تزلنا السنسن تيمس من هاد تيمس بونسي نو بليسيور secourir les brûlés, les villages évacués, les arbres et les forêts ravagées par les feux, et bien, comme par hasard, un assassinat d'un jeune artiste de Miliana venu secourir les citoyens à l'Arvanatière et Mouth. On passe d'un film à un autre.
on passe d'un scénario à un autre, on passe d'un scandale à un autre. ثورة ساقين سوفغنا d'un autre scénario هوليوود ورحنا لاربعة ثلاثين بوند إمغناسن بوند لي سيتويان جالي ديري غاريم des citoyens. Il y a effectivement ceux qui étaient sur le lieu de crime. Il y a des gens qui n'ont pas été sur les lieux de crime, en tout cas, selon les vidéos qui circulent sur les réseaux sociaux, sur Internet. بوين كنيت ساعدان كنيت دي التلفزيون كني خدمني تقسيطني ندحدوح وساني عدان ندحدوح ني اننا كيزنو زي السلاح امزون السلاح هذه تمور تقبيليت يتنوزو شغل الفطاطا تحضر ودايسي ما تشارض شكار السلاح لا جاف وخساره ذاك جدول ça dit on est tout un scandale en inventant un autre. Il y avait le blocage des concentrateurs générés par des Kabyles, la diaspora kabyle en immigration, on les a bloqués, c'est la pharmacie centrale, et puis les feux de forêt, et puis un assassinat d'un jeune. Comme par hasard, en espace de 15 jours. On va où? Aujourd'hui, sauf un point d'arachnia, je tiens à rappeler Karnak, sur ذاك الدفع في بورث. Même les كتوبة ثاقين سنو ساعنا راه ثالقاعث وساعنا راه أي نيفنان غفيدس يون لانسينا مثلا ثلاثينات وثاق تسكير أرجما في النصر لانسينا ثلاثة ميري قاذ ني يدزدوك داخل الروبورتاج ني لا ميزون سان ني ودنا راه بلي نغنصرا لا نسين ولا شنانا كنكوني نلما كنسنواهين ساهين ثانيا ils ont assumé leur engagement mais à aucun moment nous savons qu'ils étaient torturés nous savons qu'ils étaient soumis à une épreuve difficile أول دغلي ديالي فاش ننسى الدولة تمصبطلي بس كيبون دارنا شاكي كان الخلعات سيد الحريص يخدم في اللسان ان داينورن اللي بغانا دينينا ينورن اللي ودنا نرى ولا شاكي كان سين ودنا نرى باللي ذا الماك يقصر غنا ذا القبائل يقصر غنا غادي نكون يقصر غنا ودنا نرى كا دي تيليفزيون تاع جزائري قال لي جزائريني قد فاعل هذا فون حقار تاغنا سوالي الدوله تنصفات لي يدي عبولن يثمر في الجزائر ولا ذيك الكتوفات نسول صحانا راه راشني ودنا راه نصرا اركازاكي نغنوثيث الناند نخدمايا ذويا ذي السرسيث سنواهي اكين يغتنمي تطاط شي كاع نولها كذا كان ودنا نرى باللي نكوني ناض الماك ناض لي زانديبونسون فغان كان qu'est-ce qu'ils ont cherché juste de citer des noms d'indépendantistes souverainistes باش كني indirectement sur le moral des gens وقالوا فهم لنا تتعزيز باللي c'est les indépendantistes qui sont derrière ذاك شي تما نظن زعما ديال الاولهاك هي وذماوني دبوين لي تيموين دبوين ثنا تولي ما كاوكاتي تولي انت كوساك لا فوتو يكير الا يولي يرسا un tricot bleu ميكتيكا des témoignages il y aura des témoignages noirs اكد السيمبونيز تولي ما كيتلمس وداغن لا باربينس اكد جبوي سيتي شاتا ديال التيموناج وغان زيفان كانن دونك هادشي كيف تتجان بنادم سقساين يبان كوم لو دروج باللي سي دو لا مانيبيولاسيون كمل اوليك على حبيبي. C'est un scénario de mauvais goût. Cela s'appelle dans la communication la diversion, les techniques de diversion. Goebbels, le chargé de la propagande de Hitler et ses carnes, plus le mensonge est gros, plus il passe. D'où la plus le mensonge est مقر, plus الكذوبات نشت العجب يمرني يتعدين. نتصور تعدينا راه خطر الساكي كان وكيدي صحارى غتسكي تفض خطر ما كنيتنا وسنان الخلا يخلا يخلا لا ننسى
les vidéos circulent, les témoignages circulent. Aujourd'hui, n'importe qui pourrait faire un témoignage. أما في الدرس الأربعة ناضي تام راسك ناضي كندا. زمرنا كنت في كندا. D'abord, c'est triste. C'est ça la perversité du pouvoir. Dans des moments pareils, dans des moments difficiles, nous devons nous incliner d'abord devant les victimes de ce génocide. Nous nous inclinons devant les 200 victimes innocentes, brûlées vives, devant l'abandon de l'État algérien et ses pompiers, ses policiers, ses gendarmes et son armée. Je note qu'il y avait des forces de l'ordre qui ont participé à éteindre les feux. Nous le sommes reconnaissants, nous le témoignons. L'un les pompiers argan, l'un les militaires argan, l'un les policiers argan. C'est la fonction de l'État à la base. Sauf que nous nous inclinons également devant la mémoire de ce jeune homme qui est venu de Meliana aider et qu'il se trouve victime, pas d'une vengeance ou d'un lynchage perpétré en Kabylie, mais d'un complot ourdi. C'est un complot ficelé de bout en bout pour incriminer la Vanatirathim, pour incriminer la Kabylie et indexer un mouvement politique. Le lynchage n'est pas notre culture. L'assassinat n'est pas notre culture. En 2001, il faut rappeler l'histoire, il y a 20 ans, l'État algérien, avec sa police et sa gendarmerie, ont assassiné 127 jeunes Kabyles. Si nous étions en position de faire une guerre, nous l'aurions déjà fait. Nous sommes un peuple civilisé. Nous avons fait la guerre à la France, la guerre est finie. En 62, nous avons libéré ce pays. Depuis 62 à la fin, le combat de la Kabylie était politique. Nous ne pouvons pas régler des problèmes politiques par la répression. Je tiens à afficher notre solidarité à toutes les victimes. Nous nous inclinons devant ces victimes dont personne n'en parle aujourd'hui. Aujourd'hui, nous avons eu droit à une diversion par un complot, par une machination orchestrée par les services algériens et détourner l'opinion et parler d'une victime collatérale et qui a été orchestrée par les services algériens. Ce n'est pas des assassins, ce n'est pas des terroristes, les militants de Mak non plus. أشو قدر ندير الأربعة ثلاثة تشمت غف الدولة الجزائرية ثم زوارو ثقشيشنيا أما يرغى أما يسرى أما يسرى ذي لي سيتويان تيجي بوين تاع لا بوليس أشو لا بوليس نيا وثبونا راه الكوميساريا أشو ذي الحراك نينا ذي ثنيكالاني لا بوليس elle est prompte à arrêter des militants, des citoyens. Il y a 387 arrêtés qui sont dans les geôles de l'État algérien. Et où est-ce Sargal et où est-ce les chefs de la police terroristes. Quand on leur ramène un suspect présumé innocent, on le transmet aux autorités, la police algérienne devant un commissariat, le premier coupable, c'est la police qui a le devoir de protéger un citoyen présumé innocent, mais le livrer à la foule, chauffé à blanc et peut-être manipulé aussi, ça c'est un crime d'État. Je reprends les termes de Boukro, qui n'est pas kabyle et qui vient de faire une déclaration. C'est un crime d'État. Vous ne pouvez pas cacher le soleil avec un tamis. Jamal Ben Ismail Doula Ithinran ماشي ذي مغناسم ذي غارمن لارفانا ثيراثن سي ان كومبلو اوردي وين نسينا الشما داخل البوليتيك داخل لا كومونيكاسيون يوالف. La première question, d'abord, je tiens à saluer le courage
et la sagesse du père de la victime qui a clairement dit que les Kabyles ne sont pas nos ennemis, les Kabyles ne sont pas assassins. Il a même incriminé les forces de l'ordre qui ont lâché ce pauvre artiste au milieu d'une foule déchaînée. C'est un scénario qui continue. Maintenant, les questions qui se posent, où va-t-on? Où va aller ce régime? Veut-il arriver à une guerre civile? C'est ce qu'ils sont en train de préparer. Veut-il aller pour raser et en finir définitivement avec cette Kabylie qui le dérange? يبويا غالحفاس نغانا غي مغناسنا نغانا غير كازنا نغانا فيلاوينا ثورة صرغنا غي خامننا تودريننا ثورة غادا تساكوزين بلي نكوني كنغان ازكاكينين القبايلة تيصارغن ازكاكينين هذه القبايلة كيصارغني ما ننسى تاكي تقصتني بغيت ما قلت ناس او امين سنانا كوثا يرناش قال لا ما تسوغ ذا الشكل الا قد تحبس خاطر لا تلحو غير وارثي فراث La fuite en avant, avec sa manipulation, avec sa répression, ça va aller très, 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 très loin. Ils doivent arrêter cette répression et cette indexation de cette région, de ce pays qui est la Kabylie. La Kabylie n'a jamais dit, les citoyens, les politiques, les intellectuels, ودنا نرى ان السفغا عرفان نغنكسل الاسلام كينسي تساكوزين ننا دنفنو ثمور تقبايلي لاني قاعد دينا نتنفنو برا وذافون غتزايري les indépendantistes ils ont le droit absolu dans un débat démocratique de proposer leurs avis لاني قال لك سوالنا une conférence citoyenne kabyle parmi eux اجال ننا بلي القبايله دوكلن غتفكن الراي نسو ماشي نكوني غيضبرن نكوني اني ليا ذلالين وكنا دنهجيو ثمن داوتاكي شانا ثقبايلي ثندار دقيمنا وكي قبايليين او كي كوفار او كي موسوثنا دنقيمت غطافنا ايوا كنا نمسلاي باش هدنا في فراث سلهنا ياك التلويث ولاش موسو قبايلي يجينا نرفض في الشكاف ولما نناد ومازال دنيني باللي الدوله يا كيتا تزايريت ونستعرف رئيس القبايليين ننتج ثلاثه ثيكال ورفوطينا راه في لا كونستيتيسيون نسن ورفوطينا راه في البريزيدون نسن ورفوطينا راه في لي ليجيسلاتيف نسن ما في 10 مليون دو بيرسون كي بود دي بروسيسوس électoraux d'un état la moindre des choses c'est que ceux qui gouvernent aujourd'hui Ahmed Tebboune Ahmed Chengriha Ahmed l'armée ils doivent lancer des négociations avec cette région. Ils doivent discuter autour d'une table. Ça ne les arrange pas. Parce que les Algériens, tous aujourd'hui, savent que ceux qui dérangent le pouvoir, et son pouvoir absolu, c'est bien la Kabylie, eh bien, il faut en finir. On les emprisonne, on leur injecte peut-être le Covid-19 pour qu'ils les dissipent, on brûle leurs maisons, et on les accuse d'assassinat et de pyromanie. Goebbels n'a pas fait ça. Hitler n'a pas fait. Hitler, il a tué un peuple inade, les Juifs et les Sénégalais. Est-ce que le pouvoir algérien va oser faire ça aujourd'hui? Vous allez où? Vous allez où avec cette répression et cette manipulation? Est-ce que vous allez emprisonner 10 millions de Kabyles? Nous n'allons pas nous soumettre. Nous n'allons pas nous sarغثا من يفان النيجر كليش يقالوا ناس من يفان النيجر متفوذرين ولا غادي نيجر لاصل نلا ذي قبايليين ندير ذي قبايليين نقيم ذي قبايليين ولاش ذا شذا غد السنطظن ونسانا غير برافل تقصد تاكين جمال الدوساره كان كي سكجينيا تغلي سكجينيا عامينا ياكي شانا يقداش الدوله عيناني في العينات كاثن ديجنا اما ذناعمه صالتي اما ذا الديبوتي الزعيم لو فلان
اما ما رضوش نيش يقار القبائل نحرقوهم القبائل الزواف القبائل فرنسا نكوني دي حلان ثامورث الجزائر لا بلاص اللي يجي قموت جمال اسميس لا بلاص عبان رمضان الارض انا ثيرات نيا عبان رمضان اللي تيخذ من الكونغرس لا باش دي حليه كل الجزائر الساقي ثامورث عبان رمضان ثغال ثامورث نتمنغا ياكل الخدع يخدع عند الدوله يقتل عند الدوله اما كون عند الدوله يقراش الناس معتوب ما ذكو ميصار ما يفدد ثقاف العرس القد ميصار غير عرقو فيه ويصفى عرقو في النار يصفى ولما صرغ انت ساقي عرقو في النار يصفى والزمير انا ذا نسخن لي ميديا نسن نعس لا بروباغوند نسن نعس لي مونسونج نسن لو ان تي في نسن سالو تيتوالي les médias aujourd'hui il y a des réseaux sociaux il y a des analystes la parole est libre aux Kabyles aux non Kabyles aux Algériens moi j'ai vu Amin Zawi l'intellectuel oranais eh bien il a clairement dit qu'il y a un complot contre la Kabylie Fodil Boumala pareil Hamid Al-Ajiachi pareil Sifawi pareil Oui, c'est des intellectuels qui ne sont pas kabyles, eh bien, ils ont déjoué le complot. D'où le fait que j'ai شو تبغى بغينا نطفنا كرسي قيم في ذوك كرسي في كثار لهنا ذوك شال النار في مورثنا ذا شال النار ماشي ذي فرانين يدنوسا اثن السلحو كني غيهوا ثيمس كذي تذرين لنا والزمير مرة ذي روميين غيشجع نسنا في لي زافيون 60 سنة الاستقلال سنة البترول وزميرنا راه داغن طيارة تمشرف فيه ثي وكنا تسنستيمس الساكي كان بغانا ديتورني لوبينيون ديتورني لو سوجي غادا هضرنا في لاساسينان جمال وي ولا شنو غاضرة ونول جريحة على ثاساس ولا شنو دنوي ثارة سلقصح ذي ثمن غان يقموث يكسوان غان جمال الساقي لا كابيلي ثوغان سي اون ريجيون تيروريست نغ لي سيتويان دو لارفا سي دي تيروريست اي بيان يا 20 ans en arrière انا وكزلان ذي بنت الحا 400 مور اوني نوي ذي براقي ذي مستغانم un peu partout en Algérie il y avait 200 000 morts 200 000 morts et 20 000 disparus. C'est ça le pays, c'est ça l'État algérien. Vous étiez où à l'époque? C'était des Kabyles qui les ont tués aussi. Il n'y avait pas de MAC à l'époque. Qui a tué Mato Blounas? Qui a tiré sur les jeunes Kabyles en 2001? Qui a tué à Balanvan déjà? Qui a tué Karim Belkacem? Aujourd'hui, on en sort cette histoire de MAC et de séparatisme. À ma connaissance, Farhat n'est pas terroriste. Farhat n'a jamais ordonné. Je ne suis pas là pour le défendre, elle sait se défendre. Mais depuis quand un mouvement indépendantiste est accusé de terrorisme? Depuis quand? Mais le terrorisme, il vient d'où? Il vient de cette école algérienne, il vient de ces médias algériens. Son fils est impliqué dans l'importation de la cocaïne en Algérie. Il y a 30 généraux algériens qui sont dans le tal pour corruption, pour abus de biens publics, pour abus, blanchiment d'argent. Ce n'est pas le MAC, ce n'est pas Akel, ce n'est pas les Kabyles qui ont fait ça. Il faudrait s'attaquer à ces gens si vous voulez une nouvelle Algérie. Ils chantent la nouvelle Algérie. La nouvelle Algérie, est-ce que c'est une Algérie anti-Kabyle que vous voulez créer, comme ça a été le cas en 62? Il y avait 400 morts en 63. ده شو بغال ونزرع ده شو بغال نكونيو نسوسو مرة نكونيو نسوسو ونسرافا ولي وقفو خمانو يتروحون غير ثمورثيو سراون تمورثيوي قرغان كاد يرغان يخام نسن يرغان المال نسن رغان تواشولي نسن رغان فافات نسن وراو نسن سلا تقشيشين نموت نطرغان نطظن طاري ماتسن agrippé alors maman de l'arvana c'est-à-dire du khalid Nfingar on est une nuit 26 morts on n'en parle plus
مش اللي ثرغا الاربعه ثرغا عزوق نرغا نعكور نرغا بربشه ثرغا ميزوري رغا توتا ثرغا توت لا كابيلي ثرغا on n'en parle plus on parle de Jamal Ben Smaïl oui on en parle c'est une affaire dans l'affaire mais l'affaire principale c'était les incendies وج صرغن ثامور تقبالي وجشان ولا لي فيديو ماشي كذران ذي ثيغل 15 نتمسات يجيو تيكلت لاني كذا قام تقرا فين البيره مي تقرا فين كي مسفهم انت طرفت انت وتيكلت l'État lui-même a avoué que c'est un acte criminel. Eh bien, nous voulons voir ces criminels. Pourquoi vous embarquez des citoyens innocents? Maintenant, il y a une enquête qui va se faire. Et espérons qu'il y aura une enquête équitable, impartielle. Si c'est des Kabyles, très bien, ils prendront leur châtiment, la justice tranchera. Mais la manipulation politique, vous êtes, le pouvoir est en train de manigancer contre la Kabylie, contre ses citoyens, veut une seule chose, se perpétuer au pouvoir. Ils l'ont fait en 90 avec le fils. Nanachi, le fils qui menace la République. Quelle République vous avez sauvé? Les gens viéristes, les généraux d'Alger. Vous avez sauvé quelle République? Au prix de 200 000 morts? Quelle République vous avez sauvé? Aujourd'hui, c'est les mêmes pratiques. Avant, c'était le fils, aujourd'hui, c'est le MAC. Depuis quand le MAC a pris des armes? Depuis quand le MAC a appelé à massacrer ou à tuer ou à incendier? Et puis, comment le MAC peut-il être accusé? Le MAC défend la Kabylie à sa manière. Comment peut-on défendre une région? Il a incendié. Logiquement. Depuis quand la Kabylie a incendié même ailleurs? القبائل صراحه نروح رانا رانا سكيت غير كندا غير باريس ذي خدامين دي كرياتور دومبلوا اي دو ريشيس qui apportent leur intelligence et leurs énergies. Aujourd'hui, ils vont détruire leur terre mère. Parce que غورنا كان يسعوا une symbolique تمقرات تجمور غورنا بالعاد comme il le disait مولد معمرينيكس cet arbre nous ressemble. Il ne s'incline pas devant les éléments. Il est dur. نصرحوا غور جديد شتوى لا سمير من نصرحوا تمغرا تجمور غورنا ذمذان. C'est un être humain vivant تزمرين نغاكو نجرنك من ما تخلفوا زموراكي من ما دخل فنقليناكي شي تطوح من الزيتين ساعه شي تطوح من تنقلينين ساعه شي تطوح نتفحيرين النيا ساعه ذيك ذوره رنيا ذيك ذوره نخدم الجنه الجن ثاقي تسارقون قراين سنتنا في ذي لو دولا من ساعات سون كونستروي دون مانيير اوتونوم وحدنا السناكي بغانا تهدن بغانا تصرغن وبغانا نسمسخن ونتمسخارا ونتسمسارا l'histoire témoigne que cette Kabylie est rebelle, cette Kabylie belle et révolutionnaire. Cette Kabylie, c'est la terre de la liberté. Ce n'est pas une terre de lynchage ou de terrorisme. وزميرنا لا دار سمسم دولة في مرة ذي الدنيا زران ذا شو لا تخدم الدولة فهم سباطليث زران ذا شو لا خدمت هاد يسوى السنسن سوا ثاقيا هاد الهوذ لي بليسيور لنا انا رفد تيفاسنا انا الدوكليث اكن دوكل ديث مساكير انا الدوكل ديث قصيطاكيا باش كني غاد نكرامي وتفكا مليون ومثال هاد نسوف غير كازن النغسي العباس يتوطفن ديال الباطل بعزيزه يتشبيب ويزمينا رحمو بومدين ويزمينا ذي عفس ولا ذا فعوش خاطر ويقيس نغثن وزمينا لا فعوش هذا شاديه كيبين وزمينا لا نخدم من الباطل ولا ذيزي الساكين اثنت ساكوزي بغانا نسمسخن هاك نخدمني العيل والناس معتوب هاك يخدمني بوظياف بوظياف القبايلي ديال غال اون 92 nous allons où? Cette répression, cette manipulation va finir très mal. Je m'adresse aux autorités algériennes, elles doivent réfléchir parce que la révolte, elle est là. La colère, elle est là. Nous n'allons pas sombrer dans le terrorisme ou dans l'agressivité ou dans la violence. Nous sommes un peuple sage.
Nous sommes un peuple qui réfléchit. Nous sommes un peuple aussi qui peut se mettre en colère. Parce que nous sommes menacés dans notre survie. الثورة في الحكم دارثو دارثنا. Vraiment, Sénégal, on Sénégal là, ça fait 10 000 ans qu'on est là. وذا السنغال وعرفن وذا السنغال رومانيين وذا السنغال تركيين. La Kabylie c'est une citadelle. وتصور ماروش تزمير مارا. فغانا تسكن الجيرة ذو عرفن يكونوا ودنا الجيرة ذو عرفن. نماد الدولة تزاير تتفرش بوكالنا. وغثر في ذارة وغث حومي وارا تشجيع ديجا الدارميين تاوينا الحبس تشجيع يتشومار فغانا هاد حج بنتي لاويننا تشجعنا هاد الشوخ نتعرف فغانا عربنا الراشنا لا يقعد تاك الدولة تزاير نفرذا نكون اثني خدمن امال نكون اثني خدمن في مثل نكون تيسنو ساين افكتاغ لهنا كواكالنا الناس تقبالي بوافي دا ديال الزوزن يرنا توزلي غرر فغاما تقيم كرسي ما إلا دايرين قبل الكل هذه سهله فكتاغ لهنا نكون نساوى هذا مليل يقبايلين تيكل هاد نكال اون بون فوا بور توت. Nous n'allons pas subir cette injustice et ce mépris éternellement. Nous n'allons pas nous taire. Nous appelons à la sagesse. Nous appelons ce pouvoir à revoir sa copie. Nous appelons ces maniganciers de l'ombre à changer de stratégie. La répression, la manipulation n'a jamais été une solution pour un conflit politique. Il y a un peuple kabyle qui refuse de se soumettre. Nous ne sommes pas soumis devant les Français, nous n'allons pas nous soumettre devant la junte d'Alger. C'est vous qui êtes illégitimes. C'est vous qui êtes barbares, c'est vous qui êtes terroristes, pas nous. تنميت حبيب لانه كان لهضوا كان ياكل النيض كتنسول تيزك النيض شي يسوى من حبيب مي ولا لو لوندومان دي انسونديني الديسكور السلوايه كي كانوا شيونا السلوايه كي تبون au lieu de parler d'un plan Marshall pour la Kabylie يمثل في الوحده الوطنيه يعني صارف لتقورات وغادي الزلوث الدينيه راه ثاني غلب نطيب حبيب ذاك كان نغاثي جانان لاجونس نسنا لابيات اينك باللي تبون انونس 1 مليون دو دينار pour chacune des familles des martyrs soit l'équivalent de 7400 $. Non seulement qui donne avec le conseil qui était juste un مزن 100 mais غير الموانه نسن وساك المانا c'est des miettes. ثاقي شنو كيف la manipulation, la récupération et le détournement. En 2001, c'est exactement ce qu'ils ont fait. Nous avons réclamé justice, que les commanditaires, les exécutants, la plateforme de l'XR, elle est toujours là. Nous avons demandé justice. Est-ce que les coupables doivent être jugés dans des tribunaux civils? Eh bien, je gagne 200 millions pour chaque victime, pour qu'on n'en parle plus de justice. Les victimes, tu m'apprends, ils ont débloqué de l'argent, mais on ne cherche pas de l'argent. On ne cherche pas votre argent. Nous cherchons à vivre librement et souverainement sur notre terre. Nous pouvons faire notre justice. Nous pouvons protéger nos forêts. Nous pouvons avoir notre argent. Les cagnottes de le Covid, ولاش ثما اللي ثمور تقبايلي يا زوجل ثيكزياف بوغنيا إواضيا أثواسيف ميشيليا يفرحونا أقفو تعدي ذاكينا لما نسي داعش الأقصى ما بون دي كونسونتراتور d'oxygène حميطوش في كاس حميطوش un entrepreneur qui avait 22 concentrateurs ونحواج راه صوردين الدولة وزمر مرة ذا فام سي صوردين الول ثورة ما إلا لي فامي دي فيكتيم هذيك أنا فغانا ثنتاوين je ne juge pas je ne condamne pas mais ce n'est pas notre principale revendication. Nous ne cherchons pas l'État, l'argent de l'État algérien, l'argent détourné. Nous voulons être libres, vivre souverainement sur notre territoire. لا يقين فغا نحاذر الراشنا نخدم لاكولنا نسعوا بوليسنا نسعوا ثم حديثنا نسعوا طياراتنا
نشعط يا راه غتشجع انا حاط سنستيمس ابوها المؤمنين نيش قال في مغارين غورنا فرنسا استقراو نشجع طيارات خاطي المروك تشجع طيارات سنستيمس خاطي ولا تونس الناس تشجع خاطي ناس فلانجيروس اسمي قهليك تبون يروح الالماني ورش الحاره 20 سنه الكراسي صرفن 100 مليار دولار وسعنا راس فيتا فنون جوامع ياكل الحبوس اسمي قاليش يروح الالماني وينوش لنا لانجيروس ان بريزيدون d'ailleurs il a suivi son prédécesseur Bouteflika qui se soigne dans un pays étranger elle est où la souveraineté nationale يفيه هضر elle est où الوحده الوطنيه يفيه هضر elle est où السياده الوطنيه يفيه هضر يقالوا سايت ما قلت ثمرتو غلاون ذيلا سماما الاشتراكيه شوف ما خذا ما فسر ما ثورة الوحده الوطنيه il fallait débloquer un plan d'urgence humanitaire pour la Kabylie. Manque de médicaments, manque de nourriture, manque d'écoles, manque d'articles scolaires, manque de véhicules de déplacement, les hôpitaux vétustes, le Covid يخدم مرسى ماشي ديوث ماشي سنات ماشي ثلاثه اثنتي يحكم ودي كل تشونتم ودي كل on s'en fout les Kabylies se débrouillent. Très bien, on se débrouille. Vont me donner le pouvoir décisionnel sur la région. Je ne veux pas d'argent. Je ne veux pas de financement de l'Algérie. Tout ce qu'ils ont financé pendant 60 ans, c'est les casernes, les écoles d'arabisation et les mosquées d'islamisation. C'est tout ce qu'ils veulent faire. Ils veulent voir notre destruction programmée. Vous allez échouer. Nous allons résister. في اللي كواشيا للنخ ذايا نبغى نزمر يتمسنا ما فكر نزمر يفردان ما يقلع نزمر يخمن ما ودن الدولة الجزائرية ياكل نكونيا نفرع ما تبغى مثل الديمقراطية تاجية ما تبغى التقبالي تاجية ما تبغى البوليتيك تاجية ونحواج راه يصوردين انسان ذني غير يصارغ Inès, c'est Kate Biassine qui disait ils nous tuent et ils nous rendent hommage. أغنقلنا بعد تساوي لي زوماج تساوي لي جيجنا تساوي يثريمنا كينزل ونحواج راه نفنا ويتسنو زارا ثيروك زان غتسنو زارا امزروين غيتسنو زارا نلا وانيليا ذي زوران تمورتاكيا والفاطله ديالها وثافات فراري في مورتا قبايلي إمغانا كي يرغانا دمغي إخامنا كي قهود الناس النفنو الملاكي كرغانا سدنا عيوه الساكي ولا لي فوتو بلاش اللوفانات الا لي سومبر سي ان بيزاج لونير سي دي لا لونيت اللي بوين داماني يفرح ما الا كيفرح يجي قيمن انسون شي طوح بامان نغي غارسيون نياكل نتزكي اما ذي الداون اما ذو الشانل كلشي كفا سي فيني السنغال لا كابيل سي سا السوجي سي سا السوجي C'est pas des arrestations fomentées, des scénarios de mauvais goût, des services algériens, des services médiocres. C'est terrible, c'est terrible. Au lieu de débloquer un plan d'Orsec à la Kabylie, la sauver peut-être le pouvoir ismaël par la petite porte. Eh bien, il continue dans l'erreur, il continue dans la répression. Il continue dans la provocation. Mais vous allez où? Vous voulez la guerre civile? Vous voulez que les Kabyles sortent dans les montagnes, les prennent des maquis? Vous allez où comme ça? قرنك ولا تسكر شو ما تحرصت يبقى صديق زيلو نعيا سي فيني تقسي تاكي ثداين ثبض في ذي سيغس صراغ ما ونسوسو مالا ونسوسو مارا ونحبس راه منو نتسالتي هذه كمل الميتوريك فداو منو ثورا نعاودها منو غنيغ هاد نسدوكنا كل قبايلين الا قد تفرو الدوله ثم صبطلي اذا غير حقر سي 62 على ساكن الراش النغ ماشي ديال الفرابل الكاز النغ ماشي ديال الفرابل نكون تامورث نتلوي تامورث لهنا تامورث نديروكسا ولا قرات تسول نكون كسوف غني روميا تنميرتك يا حبيب انك تفيطي ديالك تكفي ديك واش كدا نقولها نيا لا قبايليه اكيد نظام منو انت اللي تسميت سوا اكفدا الشيا نمليل ذي نفكاو النظام هذيك كنت انا جيت نسن او ندير شي نير تزوان يا حبيب مقدم تنميرتك
وتنميه ويد كي ودي قيمه نيالنا Un dernier mot, Rachid, si tu permets. واه Je m'adresse à mes frères et sœurs en Kabylie. Nous ne rentrons pas dans le jeu du pouvoir et changer de discours. Notre discours aujourd'hui, c'est aider les victimes, sauvegarder les villages, reconstruire et défendre nos détenus et nos enfants. C'est ça le sujet de l'art. Voilà, تنميه الزوده سي تري امبورطون سور الديبا لو سوجي امكان بنو تموت نيق فايليا هي كيف الدنيا يسان ملي زوج من النظام هذيك كنت انا قلت سون دينا قيمات لي تلويد